Governu fó rekoñesimentu ofisiál ba empreza nasionál tolu hodi dezenvolve ekonomia nasionál. Governu liuhusi Vise-Primeiru-Ministru fó ofisialmente deklarasaun benefísiu no sertifikadu rekoñesimentu ba empreza nasionál tolu ne'ebé halo ona investimentu kleur iha Timor-Leste, ho objetivu hodi dudu setór privadu no hametin kresimentu ekonomia ne'ebé sustentavel. Iha serimónia ne'ebé hala'o koordenasaun husi Trade Invest Timor-Leste no Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Vise-Primeiru-Ministru apresia ho kompañia sira ne'ebé hatudu sira-nia kompromisu boot ba dezenvolvimentu nasaun. Ohin ha'u hamutuk ho ekipa Trade Invest i no mós emprezáriu timoroan sira, emprezáriu nasionál. Ha'u sente kontente tebes, ha'u hato'o parabéns ba sira, kompañia tolu ne'e, ne'ebé maka iha ona komitmentu, i sira hahú ona sira-nia negósiu iha tinan barak nia laran. Husi oan ida-ne'e ema Manatutu, ne'ebé nia hahú husi rumput laut iha Ataúro ho fatin sira seluk, esporta tiha ona ba iha rai barbarak, iha Europa, iha Amérika. Agora komesa hahú fali área orsida nia mak ko'alia, i ne'ebé hanesan Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, sente kontente tebes. Ida-ne'e mak ita presiza, dudu nafatin setór privadu sira, iha área oioin, nune'e sira bele investe, i governu mós bele tau matan ba sira, servisu hamutuk, liuliu ita bele kria kampu de traballu, no mós kria ekonomia ida ne'ebé maka ita bolu dehan ekonomia sustentável ba futuru. Iha fatin hanesan, emprezáriu hirak-ne'e hato'o agradesimentu ba governu no kompromete sei dezenvolve no promove liután produsaun rai-laran hodi bele halo esportasaun ho kuantidade ne'ebé sufisiente. Ha'u-nia, like, atividade atu expand, ha'u hahú ona ho buru tasi, ha'u mak na'in Simos kompañia. Entaun atu expand ba Masi Laga, Fatuk, atu expand ba Manatutu Marungi, and Laclubar nia baibain. And ida-ne'e prosesu raw material, and prosesu hotu, manufacture hotu iha Timor laran, and atu lori ba rai-li'ur, uza e-commerce atu fa'an ba iha rai-li'ur. Atu lori osan husi rai-li'ur mai Timor laran, and kria kampu traballu ba ami-nia povu. Buat haat, buru tasi, masin, baibain, baibain, ho Marungi. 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 Ha'u husi kompañia Gailosa Internasionál, ne'ebé mak halo investimentu iha setór pekuária, iha Likisá Belu, hanesan maluk sira barak hatene ona katak hetan vizita husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Ministru Komérsiu Indústria, tanba atividade hahú iha 2023 até agora, ne'ebé fokus liu ba iha produsaun leer, mantolun, ho produsaun ai-han animál nian, i ba futuru atu planu produsaun mós ho manu lokál em campo. Ne'ebé investimentu agora la'o hela. Ohin, mai to'o iha Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru nia fatin, ami hetan ona lisensa investimentu para atu fasilita investimentu ida-ne'e ba oin. Realidade investimentu ida-ne'e ne'e hala'o ona iha Caeteu. I ami espera katak investimentu ida ne'ebé hala'o ne'e halo konstrusaun de materiál ne'e naran pack pile. Ne'e materiál ne'e para atu halo ba fasilita ba halo uma andares hitu liu ba leten. Andares 20, 30, i ami espera katak iha fulan neen nia laran, ami-nia produsaun sei produtu ona iha Timor-Leste, lori ona ba merkadu, fasilita ba merkadu. Ho deklarasaun benefísiu ne'e, governu reafirma nia komitmentu atu diversifika ekonomia no hametin setór privadu hanesan motór prinsipál ba kresimentu sustentavel iha Timor-Leste. Investimentu sira-ne'e mós hatudu katak setór privadu iha papél importante ba fortalese produsaun nasionál. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.